Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullah ve berekatuh. Sayğılı, muhterem cemaat, az olsa da, ebet, künler qısqa, bugün camiler dolu olmaq kerek bile bazı vaqıtında, amma nasıl da olsa, buña da şükür. Esselâtu vesselâmu aleyke, Resûlullah, Esselâtu vesselâmu aleyke, ya Habîballah, Esselâtu vesselâmu aleyke, ya Seyyidel evvelîne vel âhirîn, ve salli alâ cemî'il enbiyâi vel evliyâi ve şühedâil murselîn, velhamdülillâhi rabbil âlemîn. İşte, sayğılı cemaat, epiñize malüm ki, geçen cumada da Ali oca da biraz vaaz etmiş edi. Yani İslâm tarihinde bir büyük bir emiyete malik olan ay içindemiz, Muharrem ayı içindemiz. Resulullah, Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, Şehrullah dedi, ya Allanıñ ayıdır dedi. Yani bu ayda çeşit türlü büyük insanlar üzerinde, peyğamberler üzerinde kelen ayrı-ayrı hadiseler olıp keçti. Çoq diqqatqa malik olan hadiseler. Biraz evelden olıp keçen şeyler biraz hatırlatayım da. Yani meydana kelgen adiselerden bir danesi, yer ve gökniñ yaratılması bu aşır künüdir. Bizim tatarlarda da o arapçada aşaradır, yani ona aşara deyler arapçada. Bu aşıra Muharrem ayınıñ onuncı künü olğanı içün Aşura künü deyler türkler, bizde Aşır künü deyik. Bizim tatarlarda aslında Aşır ayı degen söz de bar. Yani tam bu ay Muharrem ayı demeyip Aşır ayı degen ibare bar. Yani bu nede Fakih Ebu'l-Leys azretleri Tenbitül ğafilin Yani ğafilleri tenbiye etici, ğafletten uyandırıcı, ğaflete qaldırmayan degen adında kitabında rivayet ettigi bir hadis bar. Bu hadise köre aşır künü meydana kelgen adiselerden bazıları burada ne etip keçecek. Birincisi bu, yer ve gökniñ yaratılması, birinci. Bir on danesini aytıp keçeyim. Ekincisi, Azreti Adem aleyhisselâmnıñ tövbesiniñ qabul olunması. Ekinci. Üçünci, Nuh aleyhisselâm gemisi qaraya barıp çıqması. Dördünci, Azreti Musa aleyhisselâm Firaun şerrinden qutulıp ve Firaun elâk olunması. Bu da aşır kününe doğru kele. Ve Azreti İbrahim aleyhisselâm dünyağa kelmesi ve ateşten qutulması. İbrahim aleyhisselâm nasıl ateşten qutuldı, bunı bilen de var, bilmeyen de vardır. İbrahim aleyhisselâm babası kendisi böyle bir usta edi, putlar yapar edi, ağaçtan, şeyden putlar yapar edi ve oları bazara satar edi. Ve İbrahim aleyhisselâm olardan soradı ki, bu putları ne içün yapaysız, ya bulara ne tabi olacaq, bular işiteymi, ya bir şey yapaymı degende, yoq, işte sen ne ahmaqsıñ, bu ağaç ne işitecek, öyle böyle degen laflar etti, soñ Dedi ki, bir kün men bu siziñ putlarıñıznıñ başına bir su qoyarım, degen bir laf. Olar bu baar vaqtında oranıñ halqı böyle çıqıp çöllere gezinip bir aş-suvlar pişirip bir bayram yapıp o neten künleri bar edi. Amma pişiren aşlarını da öyle bir odalarnıñ içine qaç dane putları bar edi, o putlarnıñ ögüne qoyıp sanki o putlar bir olara Yardım etecek de soñ, ondan soñ aşar ediler o aşlar. E, neyse, bu da alıy baltayı, qalan bütün putları baltalay, baltayı da eñ büyük putnıñ boynuna asa. E, bular çölden kelgen soñ keri kirseler, aşatmay baqsalar, ulan, veyran olmuş bütün, ya bu nasıl esap bu, bu qadar bir şey. Biri dey ki, men işittim öyle bu yigit, bu bala. Bir kün oğa buna başlıqlarına su qoyarım dedi. Yapsa bu yapmıştır, çağırıñız bunı da, dey. Keliyler, çağırıylar. Soñ dey ki, sen yaptıñmı bunı? Ya, büyük Tañrıñızdan sorañız, balta onıñ boynuna, dey. Ulan sen ahmaqsıñ, nesiñ o ağaç saña ne deyecek? Ya öyle olsa ne tapaysız, dey. Orada da laf tapamaylar, amma soñra qısqası, onı ateşe yaqmaya isteyler da. Bu evvelki Qara Davut kitaplarında bu şeyler var edi, şimdi onı oquyan da yoq. Onda bu ikâye öyle añlatıla ki, ateşe atmaya istedikleri vaqıtte, işte o qadar çoq ateş, odun, ağaç toplaylar ki, yaqaylar, ateşe yaqın barmanıñ çaresi olmay. İbraim Halilay onda atmaya kerek olıy. Şeytan kelip mancılıq ögrete. Mancılıq, şimdi bu nede, rıçag deyler de işte, mancılıq. O mancılığa oturıp, bir yandan basıp, onı atıp öyle içine yollaycaq öyle. İşte o balaban ateşi, yanına varmay olmayan ateşi ataylar ve Allahu Teala Quranda Kün berid, yani salqın oldı ateşi. Ateşiñ ortasına tüşemi, bağçaya tüşey. Yani o kün edi. O künü İbraim Qallı ateşten qutuldı. Ve o künü de dünyaya keldi. Ve altıncı Azreti Eyüp aleyhisselâm hastalıqtan qutuldı. Şimdi Azreti Eyüp aleyhisselâmnıñ da bir balaban bir nesi var ki, bu insan O qadar hastalandı ki, ve üstüni qurtlar aşamaya başladı. Hatta tüşen qurtları alıp üstüne qoyar. Ve burada şeytan dedi ki, bu zarazlı hastalıq. Bunı köyden çıqarıñız. Köyden çıqarıylar bir yere, avratı, qatnayıp onda etmek su alıp barıy. Amma başqa bir şeyleri de qalmadı qazanmaya, tilenip geze, etmek soray. Ve o zamanda şeriat öyle edi ki, orospulıq yapan qadınnıñ saçını keseyler. Ve Eyüp aleyhisselâm qadınına deyler ki, saçıñ ver, kesip alayıq, etmek vereyik. Qocasını qurtarmaq içün saçını kestire. Kelip oña söyleyler ki, avratıñ orospulıq yapay, onıñ içün saçını kestire. Mına kelse, kelse, aqaçañ. Eger güzel olsam, yuz soqqa ururım, dey. Eyüp aleyhisselâm. Ve vaqıt keliy, yahşı oluy, soñ qadını keliy, soñ meseleyi añlatıy, bile-bile olduğu içün. Amma sözüñ sabı oluy, yuz dene saman tobanı baylayıp bir kere uruy avrat. Yani yuz soqpay uruy. Ve mahşer kününde böyle bir sual-cevap oldığı vaqıtta, men hasta edim, işte oraza tutamadım, namaz qılamadım dediği vaqıtta, Musa aleyhisselam qadar hastamı ediñ? Diyen bir rivayet de bar. O eki dene tüşen hurtuñ bir denesi de balhurt, bir denesi de o jipek neten hurt var da, ondan peyda oldı degen rivayetler de. Yani böyle Eyüp aleyhisselam dünya hastalıqtan temizlengen. Yunus aleyhisselâm balığıñ qarnından çıqması. Bu hadisede Yunus aleyhisselâm insanları bir Allaya davet edip yürip, evelki peyğamberler çoqsu bir köye, bir şeere, bir neye peyğamberlik yapar ediler. Bizim peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bütün dünyaya, bütün mahlüqata 18 bin alemniñ serveridir. Amma Oranıñ köyüni iç terbiye çekemadığından, o köyü terk eteyim de kiteyim deyip gemiye mindi. Gemiye minip, gemiye çıqqan soñ fırtına tutay. Oranıñ şaraitte o devirde eger kim qul qaçsa, gemiye minse fırtına oluy eken. O qaçaq qulu deñize bıraqmayınca fırtına toqtamay eken. E, araştırıylar, araştırıylar amma, Yunus aleyhisselâm men dey qaçtım, yani Allahtan qaçtım dey. O atlıy deñize onı balıq ağızına ala. Ve onı ketirip yalıya qabaq nesiniñ dibine oraya bıraqıy. Onda bir keçi kelip süt berey ne dey. Onıñ içün bizim tatarlarda kimer şeyler var da, çoq sünnete uyğun şeyler. Bu bizim yalı taraflarınıñ neleri, dualarda qabaq pişirme şeyleri var, adetleri. Kimerse onı aqsımlaylar ama. İmam Tirmiziniñ Şemail Muhammediye kitabında bir qaç sahabelerden Peyğamberimizniñ qabaq aşadığı ketirilmekte. Ve tabağın içine şorba bile ketirdik de, qaşıqnen qabaqları alıp aşar edi. Ve biri de dey ki, men qabaqları alıp, onıñ ögüne qoyar edim de, aşar edi qabağı, dey. Ve Peyğamberimiz demiş eken, Qabaq aşañız, aşqazan, miydeye faydası bar, zeyni güzeltir ve bu laf etme nesine faydası bar, demiş. Neyse de, yani bu Yunus aleyhisselâm balığın ağızından çıqqan kün. Ve Azreti Suleyman saltanat ola. Azreti Suleyman da biraz tekrar edeyim ki, o qadar büyük bir padişa edi ki, qaftan qafa buyurır edi. Neyse de, quşlarıñ, ayvanlarıñ dilinden añlayan bir Allahu Tealâ bir peyğambere vermeden ne maña ver ki, bu nimeti dedi, Allahu Tealâ onı berdi ki, dillerinden añlamaya. Quranda da o qarınca padişalarınen qonuştığı adise keçey, amma men deycegim bu, men ölsem, elim böyle çıqarıp qoyuñız da, teneşirden kitan vaqtı elim böyle olsun, dedi, açıq olsun. Adamlar dedi ki, yani baqıñ, bu, bu dünyada da qaftan qafa buyurdı, bir dünyada menim elim astında olacañız deyen manada dedi. Yoq, öyle degil eken. Yani ne qadar baylığım, ne qadar altınlar, buna devler, şeyler, deñizniñ dibinden altınlar da çıqara edi, olsa bile, baqıñ, bir dünya nenen kitem, boş avuç, bir şey yoq. Yani bu adamnıñ saltanat bu ne verilen künüdir, bu peyğamberniñ. Ve bir acınıqlı bir hadise de Peyğamberimizniñ torunları Azreti Üseyin şehit etilen künüdir. Ve bu künü kimerisi bayram yapanlar da var, böyle matem künü yapanlar da var, amma biz Quranda da ehl-i vasata, vasata dey, yani orta bir yol tutamız, yani ne bayram ya ne ne dep, amma ebet biz de Peyğamberimizniñ torunına üzülmeye. Endi, Estaiz billah, Bismillahirrahmanirrahim, Quran-ı Kerimde Huvellezî cealeş-şemse ziyâen vel-kamere nûran ve qadderahu menâzile lita'lemû adedes-sinîn vel-hisâb Ve halaqallahu zâlike illâ bil-haqqi bil-hacci bil-haqqi yufadlil âyâti li-kavmi ya'melûn. Yani, dey ki, Allahu Teala size güneşi böyle sıcaqlı, nurlu, aydınlıqlı yarattı, vel-kamera nuran ve ayı nurlu olaraq yaptı. Ve olara qaddaraha menazile, mana şimdi deyler ki, molekula, atom degen bir şey bar, onıñ yadrosı bar, etrafında elektronlar aylanıy. Yani eñ küçük zerre, atomnen kâinatın qurulışında da bir Allanıñ bir tertibi bar. Güneşiñ etrafında Ay, Güneş, Yer ve bu neler, Saturn, Yupiter ve ilâhre, bularnıñ da menaz. Ve qaddarahu menazile, er kesin keze bir yolları bar, orbitaları bar. İç bir zaman ne qaddar musabaqa etmesin, Yasin şerifte de keçe, men hatta menazile hatta atekel urcunil qadim degen yerge, burada da ve qaddarahu menazile li ta'lemu adede sinin. Yani olara öyle bir yollar berildi, neler berildi ki, siz Ayların, yılların esabını bilmeñiz içün aynen ve güneşi size öyle bir neye qoydı, tertibe qoydı ki, dey Allahu Teala, qoydım ki, siz oña köre baqıñız. Yani burada işaret bar ki, vel hisab, esap etip ve buları Allahu Teala boşuna yaratmadı. Ma halaka Allahu zalike illa bil haqq, yani bir haqiqat üstüne. Yufassilül ayat, ve bu şeyler size Allahu Teala'nıñ kerametleri, Allahu Teala'nıñ mücizeleri közleriñizniñ ögüne qayılsın. Amma bilen adamlar içün, aqiqatta qalbinde böyle ilim deyip de, on dane universitet ya beş dane universitet bitirip de bir şey bilmeyen degil de, bularnıñ yürekleri Allanıñ ilimine ne etip bilen adamlar içün. Esap-kitap etmek içün, bu şeyler içün yapıldı. Ve başqa bir ayette de Allahu Taalânıñ üzerinde aylarnıñ sayısı on ekidir. Baqıñ, qameri aylar da on ekidir, yanvar, fevral, sen var, men var, bular da 12. Onıñ içün, işte, Muharrem ayıñ böyle Quranda geçen fazileti ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şehrullah dedi. Ve Muharrem ayıñ aşır künü, yani arapçada aşere, on demek. Onıñ içün bizim tatarlar da evelden aşır ayı deye turğanlar, Muharrem ayı demeden, amma aslında arapçasında Muharrem ayı. Yani haram olan aylardan. Haram neden haram? Cenk, qavğa, davalardan haram olğan aylar. O, İslâmdan ögünde böyle araplar arasında, o Qureyş etraflarında, o etraflarda, Arap yarımadasında bütün cenkler, qan davalar, şeyler toqtatıla edi ve bu aylarda büyük-büyük yarmalıqlar, o bazarlar, şeyler yapıp, alış-verişler yapıp, Çeşit-çeşit türlü inançlarda, çeşit-çeşit türlü dinlerde olan insanlar kelip orada alış-veriş şey yapa turğan böyle bir vaqıtlar edi. Hatta qabile-qabile arasında cenkler olsa bile, cenkler de toqtatılır edi. Ve bu onuncı künü milletimizde de aşıralıq, aşır künü deyler. İmam Ahmed radiyallahu anh, İbn Abbas radiyallahu anhdan rivayet etkenlerine köre, Şu künü, demin aytqanım kibi, Nuh aleyhisselâmnıñ gemisi Cudi dağınıñ üstüne toqtadı. Şunıñ içün da Nuh aleyhisselâm şükür tarihında, Allağa şükür eterek, bu künü oraza tutqan eken. Yani bu künü oraza tutmaq qaydan kele? Ekincisi, bundan başqa da Allahu Teala Musa aleyhisselâmnı aşır künü Fıravn iskencesinden qurtardı. İbn Abbas radiyallahu anhu rivayet etkenine köre, hadiste şöyle denile, Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem Medinege kelgeninde yeudiyler aşır künü oraza tutqanlarını köre. Yehudi, yani bizde çufut deyler de işte, yehudiyler oraza tutqanını kördi. Bu nasıl kün dep soradı. Olar, Bu, Alla Taalâ Musa aleyhisselâmnı Ben İsrailniñ duşmanlarından qurtarğan mübarek kündir. Şunıñ içün Musa aleyhisselâm bu künde oraza tuttı, dediler. O vaqıt Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, Men Musağa sizlerden daa aqlıyım, yani daa yaqınım, dedi ve şu künü oraza tuttı. Başqalarını da oraza tutmağa buyurdı Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Cahiliyet araplarında da aşır kününde oraza tutma böyle bir adetleri bar edi. Ayşe anamız radiyallahu anh aşağıdaki hadis-i şerifte ayta ki, aşır künü Qureyşlerniñ cahiliyet devirinde oraza tutqan künü edi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şu künü oraza tutar edi. Medinege kelgen soñ Ramazan ayınıñ oraza Ramazan farz olundı. Farz etilgen soñ, şundan soñ Peyğamber Efendimiz, Maña aşır künü oraza tutmağa buyurılğan edi. Endi ise istegen kişi tutsın, istegen kişi tutmasın, terk etsin, dedi. Bu yuqarıdaki hadisten malüm ola ki, İslâmnıñ evvelki devrinde aşır künü oraza tutmaq musulmanlara farz olğan. Çünki Peyğamberimiz. Amma hicretniñ ekinci senesinde Ramazan orazası farz etilgen soñ, aşır orazasınıñ farzlığınıñ qaldırıldı, nafil, yani, olıp qaldı. Yani bir savaplı sünnet olan bir. Amma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu künde oraza tutmaqnıñ faziletli aqqında Müslimniñ ketirgen rivayetinde, Yukefferu sannatı madiye. Yukefferu, yani yoq ete, üstüni örte. Kefere demek örtmek, belli bir şeyi qapatmaq arapçada kefere degen söz. Fiil, geçmiş vaqıttaki fiil, glagol proşedşego vremeni deyler rusça, yani kefere qapatmaq. Yani senetil mazi, geçen, o kün, bu aşır kününece olğan günahlarnı qapatan bir nesi vardır, dedi Peyğamberimiz. Yani bu orazanıñ. Ve. Keçken, işte, qısqası, keçken bir yılda yapılğan günahlara kefaret ola. Başqa bir hadiste, Sumu qablehu yevmen ve ba'dehu yevmen. Ahmed rivayeti, Aşır kününden bir kün evvel ve bir kün soñ oraza tutuñız. Neçün? Şimdi bu yehudiyler de onı tuttuğı içün, olara beñzememesi içün Peyğamberimiz bunı dedi ki, olara beñzememek maqsadında ya bir kün ögüne, ya bir kün soñ, işte, doquzına, onuna, ya onuna, on birine ve ya üç kün, doquz, on, on bir, üç kün böyle tutmaq, bu sünnettir. Ve yalnız onuncı künü tutmaq mekruhdır. Mezkür hadislerge binaen ulemalarımız ne dep ayttı ki, Muharrem ayınıñ doquzıncı, onuncı ve on birinci künlerde oraza tutmaq mustehaptır, yani savaplı, sevilgen bir şeydir. Bundan başqa, bu künde yapılğan salih amellerge Allahu Teala yüce ecir ve mukâfatlar berir. Ecir degende ne añlamaq mümkün? Meselâ, üç Qulvalla oqusa, bir hatım ecri vardır. Yani bu degen söz, men üç Qulvalla oqudım da, o duaya bir hatım bağışlañız degen söz degil. Bu Allahu Teala tarafından bir mukâfat. Alimler böyle añlata ki, bir yamanlıq yapsa, Allahu Teala bir yamanlığa bir ceza, bir ecr. Yahşılıq yapsa, yetmişten yüz ecr. Quran mufassirleri de bu hususta gelen ayette böyle añlatalar ki, bir boğdayı yerine taşlasañ, çıqsa, yedi dene olıp çatallaşıp çıqa. Onıñ üstüne, episiniñ üstüne birer baş oldı, o başaq, er başağınıñ üstüne de onar dene oldı, o vaqıtta 70 dene oldı. Yani bir boğdaydan Allahu Teala bunı misal etip köstere, yani er bir yahşılıq, hasenata 70 kere artqaç ecri, savap, yani bu mukâfat. Ecir budır. Bu künlerde musulmanlar daa cömert olıp, cömert demek ne demek? Bol yürekli olıp, hayır-ihsannı çoğartmaları lâzım. Çoqsa yoqsulları, fuqareleri, hastaları, öksüzleri, olara bir yardım, iç olmayanda elnen olmasa tilnen, başqa türlü bir yardımlar yapmaq. Çünki hayır ve ihsan ibadetleriñ eñ yücesi olıp, onıñ ecrine berilgen savapnıñ adı-sanı yoqtır. Dem 70 dedik, daa yüz eder degen rivayetler bar. Onıñ içün pek balaban savapları vardır. Elbette, ihsan evvelâ qoranta ehlinden başlamaq. Şimdi evniñ içinde o qadar bir iskence içinde tutıp da, çıqarı çıqıp da mulâyim-mulâyim gezmeden, ondan da bir hayır olmaz. Kimer insan evde öyle çoq qattı olur. Ebet, kimer meselelerde qattı olmaqnen da başqa türlü bir şeyler de bar, meselâ. Onıñ içün bunda balaban bir farqlar bar. Yani evde balasını, çağasını, apayını öyle qattı bir ne içinde tutıp da, çıqar çıqıp da öyle mulâyim olmaq da, bu da doğru kelmey. Yani başta kendi balaları çıplaq gezip de bir denesine kostüm alıp bermek, dört dene balasınen avratını ayırıp da bir maruşkayı musulman yaptım deyip alıp onıñ balasını baqsañ, ya men bir denesini musulman yaptım, ya seniñ dört dene balañ öksüz qaldı deseñ, Allah posmotrıt za nego dey. Böyle olmaz. Elbette, başta neden başlamaq? Öz qorantasından başlamaq. Ondan soñ imkânı olsa, çaresi olsa, İslâm dini böyle, yoq, kendiñ aşama da başqasına ver, degen şey yoq. Ya kendiñ yap. Qolum-qonşularğa, ecnebilerge hayır-ihsan etmesi kerek ola. Bu hususta Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle ayta. Bunı Müslim rivayetinde keçe, Men vesi'a alâ iyâlihi yevme aşura, Vessa'allahu aleyhi sâiris sene. Yani, kim de kim Aşır künü öz ehli qorantasına, alâ alihi, çoqça nafaqa berse, yani keçinmezlerini teminlese. Alla Teala oña yıl devamında rızqına keñlik bere. Onıñ içün alimlerimiz ne dedi ki, bu künü, Aşır künü, barıp bazardan ifaq-tüfek bir şeyler, erzaq alınsa, yıl devamında, sene devamında evinde bol bereket olur. Bu hadise esaslanıp. Yani, men demin söyledim ki, milletimizde yapılan çoq şeyler böyle hadislere uyğun. Belkim bugün o qartlarımız, men baba-dedemden kördim, böyle dey, amma añlatıp olamay. Amma hadiste keçe, sünnette böyle. İmam Sufyan es-Savri azretleri biz bu hadisni amelde devamcı oldıq, yani devam etip keldik ve onıñ aytqanlığı kibi olğanına da şad oldıq. Yani bu şeyi yaptıq da, bu ihsanı yaptıq, evge erzaq aldıq, şey yaptıq da ve bütün yıl devamında bolluq, bereket kördik, dep añlattı. Aqiqaten, muhtaclarğa hayır-ihsan etmek insanlar ortasında merhamet bağlanmasına, aralarında ürmet ve mabetlik artmasına hızmet etkenliginen beraber dünyaviy işlerniñ inkişaf etmesine de, ailelerimizge bereket ketirmesine de sebep ola. Hayır-ihsan, ibadetlerniñ eñ yücesi dep keçtik ya, oña qarşılıq berilgen savap da esapsızdır. Yani pek büyük savapları vardır. Elbette, ihsan yuqarıda aytqanımız kibi, evelâ qoranta ehlinden, eñ yaqın aqrabadan başlaması lâzim. Yanıñda seniñ balañ muhtac olıp turıp da bir denesine bermese, o biraz. Hatta atalarımıznıñ sözü bar, Caminiñ içi duranda tişi baqılmaz, ya kendime kerek, camiye haram degen böyle boşuna söylenmedi bular. Ondan soñ imkân olsa, çaresi bar ise, qolum-qomşularğa ve ecnebilerge hayır-ihsan ihsan etmek kerek ola. Ealimiz arasında toq Tedbirci ve işni bilgen kişiler bar içimizde, bütün bizim tatarlar. Olar faqat öz menfaatlarını degil de, belki halqımıznıñ ihtiyaclarını da qandırmaq içün qayğıralar, qayğırğanlar da bar. Dinimiz talimatına köre, zekâtnı öz vaqtında bergen, muhtaclar alını añlap, açıq qollu, merhametli insanlar Alla Teala tarafından esapsız ecir, savaplara erişken olıp, eki dünya saadetine muvaffaq olurlar. Yani bu dünyada da, kelecek dünyada da bahtiyar olmalarına sebep olur. Alla Teala Quran-ı Kerimde böyle añlata, Estaiz billah, Ve ma enfaktum min şeyin fehuve yahlifuhu ve huve hayrur razikin. Sadakallahul azim, Suret-i Seba, 39-cı ayet. Bir de bir şeyni muhtaclarğa halasa lillah, ya Allah rizası içün ihsan etseñiz, Allah Teala onıñ içün yerini, onıñ yerini toldurır ve o rızqlandırıcılarnıñ eñ yahşısıdır. Siz Meselâ, bir adama rızq berdiñiz ise, her bir işiñ başında, er bir şeyiñ miftahı nedir? Bismillâhir-Rahmanir-Rahim. Yani ne deyik? Rahman-Rahim olan Allahnıñ ismi ile başlar. İşte, Rahman degen adı, qısqaca söyleyip keçeyim ki, dünyada ne mahlüqat bar ki, canlı, canlız, cansız, episiniñ rızqını bergen bir Allahtır. Amma siz bir dane adama rızq bereceksiz. Onıñ içün Resulullah salâllahu aleyhi ve sellem da işbu ayette uyğun tarzda bularnı añlatqan. Yani bu ayete köre añlatqanı, er kün tañda insanlar yuqudan uyanğanda yer yüzünde eki melâike ene eken. Olardan biri, Ey Alla! Nafaqa ihsan etken insannıñ malınıñ yerini toldur. Yani bir verse, on ver, dep melâikeler dua yapa eken, çünki ihsan yaptı. Amma ekincisi de, Ey Alla! Pahıl adamnıñ malına telef et. Pahıllıq etken adamnıñ malını da ğayıp et, diyen dua yapa eken. Yani Peyğamberimiz er kün gökten eki melâike enip bu duayı yapa insanlarğa. İşte, sayğılı cemaat, evelâ biz, yani halqımız ve cemiyetimiz, er angi insan, ne ki öz özümizge maqsat etip qoyğan olmayıq, ne daim büyük işlerni amelge keçirmege ıntılmayıq, episi alicenap areketlerimizniñ negizinde neler turğanını tüşüneyik. Bunı tüşünmek kerek. Her bir işiñ negizinde ne olğanı. Tabiiy ki, er bir eyi niyetlerimizniñ merkezinde evlâtlarımıznı em cismaniy, em maneviy ciatten sağlam etip östürmek, hastalıqlardan, amma maneviy ciattan da doğru olmaq, olarnıñ baht-saadeti, eyi keleceklerini körmek, yahşı olmaq, dünyada iç kimseden eksik olmağan evlâtnı terbiyalamaq arzusıdır. Bir kimse istemez ki, menim evlâdım muhtac olsun da, birine muhtac olsun da, gezsin de, tilensin de, yapamasın. Yani işlerinde muvafaqiyetli olsun, paralı olsun, kendini yahşı yaşasın. Er, doğru, er bir ana-baba bunı tiley. Ve o maqsatta oları terbiyalamaq, aynen mına şu kibi er taraflama yetişken evlât bugün ayat ögümizde çoq mürekkep, çoq bir qattı. Ağır sınav ve qıyıncılıqlarnı yeñmek, biz köz etken yüksek neticelerge erişmeñ eñ esası şartı ekenini epimiz yahşı añlaymız ve añlamaq kerekmiz. Allahu Teala epimizni hayırsever qullarından eylesin. İşte, bu evel adam yoq edi, çoq degil edi. Şimdi men biraz bir daa tekrarlayım ki, bu aşır kününde olan bir on dane hadiseyi bir daa tekrarlayım ki, yani, Ebu-Leys Degen bir alim Tenbi'ul ğafilin kitabında, yani ğafilleri uyatıcı, ğafilleri ğafillikten aydınlıqqa çeken kitabında rivayet etken hadis-i şeriflerinde aşır künü meydanğa kelgen adiselerin bazıları şular, Biri, yer ve gökniñ yaratılışı, biri. Ekincisi, Azreti Adem aleyhisselâmnıñ tövbesiniñ qabul olunması. Üçüncisi, Nuh aleyhisselâmnıñ gemisi qarağa oturması. Dördüncisi, Azreti Musa aleyhisselâmnıñ Firavun şerrinden qutulıp, Firhavun, Firavun, elâk etilmesi. Beşincisi, Azreti İbrahim aleyhisselâmnıñ ateşten qutulması. Altıncı, Eyüp aleyhisselâmnıñ hastalıqtan şifa bulması. Yedinci, Yunus aleyhisselâm balığın qarnından qutulması. Yedinci, sekizinci, Azreti Suleyman aleyhisselâma saltanat verilmesi. Doquzıncı, Azreti Üsein, radiyallahu anh, Peyğamberimizniñ torunlarınıñ şehit etilmesi. Ve onuncı, yani bu künde olan ve olacaq şeyler de bu künde olacaq, qıyametniñ qopması da bir cuma künü, aşır kününe doğru. Ve sayğılı cemaat, yekün olaraq bu ögünde bu qadar añlattığım, bu qadar faziletli bir imkân, bu aşır künü dedigimiz ne, bizlere ne yapmaq mümkün? Yani, bu doquzıncı, onuncı geceleri bir tesbih namazı qılmaq mümkün. Cemaatnen olaraq da mümkün, ayrı olaraq da mümkün. Bu ilmihallarda pek araştırsañız, yani er ögünden ögüne bir onar tesbih, Subhanallah, velhamdülillah, ve la ilahe illallah, Allahu ekber bu tesbihi söyleyip qılınıy. Ve çoq mühim olduğı içün istiğfar, Allaha tövbeler çoq yapmalı. Ekinci, o kün evge ufaq-tüfek Erzaq alınsa, demin aytqanım kibi, evde o sene devamında bol bereket olur. Eñ az on musulmana selâm bermek. Veya bir, bir musulmana on kere selâm berecek. Ğusıl etse, o künü ifaq grip öyle hastalıqlara oğramaz. Buna yıl devamında faydası olur. Ve on kere şu duanı oqulır, Subhanallah minel mizani vel muntehal ilmi ve meblağır rıza ve zinetil arş. Bunı on kere oqumaq mümkün. Ve kene aşır künü quşluq vaqtında eki rekâat namaz qılıp, Er rekâatında bir Fatiha, 50 dene İhlâs, yani Qul-huvallah dedığımız kibi, onı qılıp, namazdan soñ yüz kere bir salâvat-ı şerife oqusa, çoq balaban faydası vardır. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammedin ve alâ âli Muhammedin ve Ademe ve Nuhi ve İbrahime ve Musa ve İsa ve mâ beynehum minen nebiyyine vel murselin ve salavatullah ve selâmu aleyhim ecmaîn deyip, bunı on kere oqumaq da çoq faziletlidir. Allahu Teala hepimizni hayırsever qullarından eylesin. Amin. Yurtumızı tınç, köksümizi temiz eylesin. Hepimiz bu künleri salih ameller devamlı yapıp barmamıznı nasip eylesin. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l-Fatiha.